Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya. Kalian harus subscribe, comment, share, and subscribe ya. Aku hitung sampai 1 ya. 3, 2, 1. Ye, makasih yang udah subscribe. Nah, yang pertama bahan-bahannya bedak custom baby 2. Lalu ada wadah. Bisa wadahnya warna apa saja, lalu ada sendok dan pasta gigi. Jadi aku sudah aduk rata-rata, jadi sampai rata supaya cepat ya bikinnya ya. Nah, yang pertama tadi itu aku masukin odol colgate ya, colgate. Kalian bisa pakai apa aja odolnya, terserah. Yang kedua aku kasih pupur bedak custom baby, lalu aku aduk sampai dia merata dikit. Jadi kayaknya ini mau merata ya, ini masih agak lengket dikit tapi nggak apa-apa. Waktunya cuma berapa ya, 43 aja, jadi habis itu sudah selesai. Maaf ya, hari ini cepet. Ini lagi lengket aku, dan ada lagi satu yang keras, jadi aku bikin dari YouTube ya. YouTube itu sok-sok bisa ya, tapi aku bisa sendiri. Satu detik, jadi 4 detik aja kan selesai. Apa enggak ya? Yang 4 detik ya? Atau oke, langsung mix ya. Maaf ya, aku langsung tadi. Aduh, bikin susah banget ya menyatukan. Nah ya, jadi aku kasih sampai habis nih. Odol sama ini pupurnya harus sampai menyatu supaya mudah dimainkan. Jadi apakah sudah selesai? Oh, belum. Jadi aku tuh bisa bikinnya pakai coklat. Hampir mau jadi. Tadi tuh guys. Jadinya kayak gini nih teman-teman. Coba kita gocok pakai tangan sebentar supaya aduknya cepet. Oh iya, kita juga harus memakai tepung ya. Nah, jadi segini aja tepungnya dikit ya. Oke, kita mix supaya dia tidak melengket.
masih lengket guys. Tidak guys, akhirnya hampir mau ngangkat. Aku senang sekali. Kepung berharga. Oh ya, kalian juga harus stay at home di rumah saja. Nah, jadi nanti jadinya seperti ini guys. Ini contohnya saja ya. Nih. Tunggu selamat. Yes, thank you. Kita in color. Agak bunyi. Jadi ya. Yes, sudah jadi. Jadi guys. Kemudian memposting dirinya, memposting semua gayanya. Nanti jika berlebihan maka akan menjadi sebuah gejala penyakit kolbu. Apa penyakit kolbu? Maka ingin menjadi objek, ingin menjadi pusat perhatian. Sahabat bersama Allah, dalam bahasa kitab-kitab yang lama itu tidak ada istilah narsis. Namun narsis boleh dikatakan sebagai ini dia jadinya seperti ini. Terima kasih ya yang udah subscribe, bye bye.